Yeah, yeah, yeah. I'm moving on. Nobody see my pain. I'm moving on. I'm moving on. Nobody understand. I'm moving on. I'm moving on. Nobody see my pain. I'm moving umthwalo usemagceni indoda funeka ilungise ngithanda uphile esonweni utywala busade bundibhubhise ndiphuphe ndisesiyogeni thwela usade ndisabalalise ndizawuqinisa enkonzweni emculweni intsaba ndisidanise kasi bengigxeke ndatyhafa ingqondo yasetywaleni bengicebisa ekhayeni kwanele uyaphuma endleleni hlala ethafeni ndibuya ekuseni ndidela abantu ekuhlaleni bawonxolele ndikuxa kakhulu ezansemhlabeni ndakuthembisa somandla ndizoqhubela phambili ndiphamandla nje wena nkosi yam ndinyamezela unganqili one day is one day impumelelo iyeza ndizawuvaya nangosinovuyo ndiyabulela enkosi ikhanya kwakhaya andifuna uxoka ndirobhile emhlabeni ighosti sokolisa bendihlaba esifubeni ndibaseleke yirashi senza ifilimu evenkileni sisangapha endlebela mntasizosifaka etrongweni sotsinyani mabube ndithatha ibhayibhile ecaweni phana ndifike ndithandaza cela ingxaki yam ebandlweni nditsho nami ndiphile ndithetheleleke esibangweni sathanda ucimba ndijambe ndirhuqela esokweni tofa iqhoshe lirongo ndizoncamathela embokweni ndizorepa ndisoze ndiyeke ndizavuza isayifu esikwerini funa uthatha imike nam ndihambe ndosebenza ndijonge bazothini emva koko ndisebenza zitheni fusonga mathithe ekuseni ngomgqibelo esini masifikelele ngesaluti yaqala impangelo namandabe ntsala ndabritisha ndaphezu kolayini khwele silingini same time ndaphezulu igane xesha ngu-4 o'clock kube kumele sidala imishini kaqela itshaka kastandard bank ezirobhotsini bomi bam buvalelekile ndihlele emnyameni ekoneni ngeyona nto yandenza ndibe setrongweni enyanini uthixo ukhona uyaphendula emazulwini bomi bam yaqhubekeka nam zaba ngumntu ebantwini vele ndilile xa ndicinga abazali ingqondo ibile khoza ndisenabani kudlose ekhaya mfetitshile Nobody see my pain. I'm moving on. I'm moving on. Nobody understand. I'm moving on. I'm moving on. Nobody see my pain. I'm moving on. life wam uyinhlungu uyanqambaza ekhaleni kubuhlungu ndazama uzibuyisa mpilo yami ikhohlisa ndaqala nokuhendeka hleka inhlungu nyumzalwa ngazanoba nzobetheka ndiyendilama mpunge ndingenalo nokholo namhla nguqa ngedolo mdali ndicela uxolo ekuselilanga ufike endlini indlala iyaphanga ekubeni benileli izolo ndingatyanga lenzeni elami ikhaya kuvele kuthimanga indele ndlela yehova ndicela undikhawulele zinto nzenzile emhlabeni ubomi khandihlawulele ekubeni bensindele nasekufeni ekuhlaleni kubuhlungu enhliziyweni eyo ndikhumbula ezo ntsuku thina ekhaya hlupheka xa ndisula ebantwini mna ndiyahlekeka ndiyaqhubeka bona nje ebusweni ndiyasineka endlini akho nto pheka endigoku ndiyaxakeka nobody feel my pain xa ndingena endlini ndixhekesa ebomini ndibhayisile ndirhayisile endayeka nokugeleza nobody feel my pain uphila phantsi kwentlupheko buza bayintoni torhwana biyimeko I have to move on ndikhulisa ikamva lami itshomi zam umculo wam nditshinoozala wam Nobody see my pain. I'm moving on. efunzima ekayeni so I have to move on phanezima sotata umama benobomo bungcona phanezima praya mungo kilanga lingeka tshoni man belikhoboka lo mculo kunombamba nenzi sona andihambanga emculweni ubhuti yambona usekhona hathi lazi iphelele bawuyafuna ungasobona mandihambe ndiyofuna isipani ngokamandla asekhona ingosi isangcinile okona mndayeki khona anga uthixo andincede koluhlanga ngicabanga ngobheka phambili life akamanga andifuni sinozala ngophila ngophathi phanga sobetha ipeki ndiphande kude ke kutshoni ilanga Nobody see my pain. I'm moving on. I'm moving on.